Savaşın en çılgın emri. Tarihin en cesur kararını alan komutanın hikayesini biliyor muydunuz? Endülüs'ün fethi sırasında, Berberi komutan Tarık bin Ziyad, İspanya topraklarına ayak bastığında askerlerine cesaret vermek için efsanevi bir hamlede bulundu. Onları, geri dönüş düşüncesinden tamamen uzaklaştırmak için tüm gemileri yaktırdı. Rivayete göre, ordusuna şu sözleri söyledi: "Arkanızda deniz, önünüzde düşman var. Kaçacak yeriniz yok. Tek çareniz zaferdir." Bu cesur strateji, askerlerin moralini yükseltti ve onları ölümüne savaşmaya itti. Sonuçta ise, Tarık bin Ziyad ve ordusu, Vizigotları mağlup ederek kısa sürede büyük bir zafer kazandı ve Endülüs'ün fethinin kapısını araladı. Bugün gemileri yakmak ifadesi, geri dönüşü olmayan kararlar almayı simgeliyor. Ama asırlar önce bu karar, sadece bir mecaz değil, gerçek bir taktikti.